Tonnau sydd yn dyst i'r drygau, a phob un craith sydd ar fy mreichiau. Wrth i'r meddwl ddechrau toddi, bydd dŵr y môr yma i'w gasglu. Dwi'n ngorau ti. Helo, Ysgol Gyfun Porth y Glo, sut allai helpu? Mae situation gyda ni. Wy'n cael neud beth bynnag wi moyn, Nicola McLeod. Mae meddygaeth yn anodd, mae'r cwrs yn mynd i fod yn anodd. Ni'n cael y creme de la creme. A mae'r gwaith yn dod fel ton fawr na ddech chi rioed 'di bod yn barod amdani. Dathliadau penblwydd dal i fynd te? Da ni'n dathlu rhywbeth dipyn bwysicach heno. Hei, fatha di ganu hwnna heno, wrach. Goi godi calon. Isen i fod yn ofalus, Tom. Dwi wedi sylweddoli. Edrychwch ar hwn. Dwi mor dwp! O, dyna ma'n fair. Deud y stori, de. Sa funud nawr, gogel. Gwrando di, good boy. Ond na